Hwnkhe phung kaham jotono haino hai lamsogo norok jotono tei kaisa kwtal video o. Hwnkhe tabuk hwnkhe ani mama hwnkhe school thana nai tongo eko ready wng paikha bo. E phita khajak ulo baba. Ma khe phita khana nung borsa ni phita. Borsa tongkha mo? Phita khana se ang pogwi tongo. Maliya phita hwnkhe tongmale tongo oro kwtal hwnkhe abo rawi songna tongsi tini khaya tong kunung ni belai khaya tongmana. Tini kha ta khajitok khaya thangjitok. Chawi phungni mami rok khe tang songwi paikha, songwi yakani mama no chari yago si paikha. Hwnkhe logini khe tini school o lewi thanai, bini school o exam tong bwla hwnkhe 11ta ni simi si phungo bo lewi thanai school o. Hwnkhe hamno khe norok nai tongdi ani vlog no paiha sak. Mai kwsak phai khe chai mani diba yong abati bai. Kwsak kwsak khe ta. Kwsak kwsak khaiye. Par machine o khaiya no. Nogo thangni hai. Maya, nwng muri ya, nwng phai muri ya. Abo ri maya bwle yong nwng bo jugo wngkha mani school yaka mani. Nini mai machine o gura khai rwmani yong kwsak khai abati bai. Tamo ma? Hey, tamo? Yong no kirijak se thaya, jadu kwlai bwla, hwnkhe phatra khaijago. Hwnkhe yongni bagwi hwnkha hwnkhe mono songnai, teisa yongno songmani mai chana belai kok songkhe ba. Miyani hai de suji songnai hwnkhe suji, suji chao hwnwi songkhe ba, suji song. Mama! Nade kirijagwi kusu kutuliya. Baba! Dadu si kwlai bini, nang phatra si khaio. Nini twi dakha? Ha? Twi dakha? Dadu wng si phatra khai bile. Ma, ma, mwkhang nuk nuk jaya. Ai, gili baba. Tamo baba. Thani baba, akol khang tong da. Ba. Nwng GB o 3 mas tong na sambo khwla. 3 mas 11 din. Ang sambo khwla. Sambo 3 mas 11 ya. Khasungma. O, ko sunu. Oi di bwsa thano sakha sa wai sakha yo bo khwla ang sunu. Kai ni yong, o ni yong ya ni bai ko sunu. Ang sang sayo. Nang dak bwrwi bwla kalak kwnwi khe tong si tei o. Hor boro bhai, hor boro bhai, hor bhai asla. Tek monni asla no simi dia ai na le mo ya. O sara phura ni haki. Tese phai ya mo ti do. Ya thaya. Ha? Nong nong. Oro piya song ni nana song. Ha. Jat he jat thi. Jat he jat thi. Ni babra he jat kaham. Oh, thik de. Dino muni muni musi krao. Ha. Abo to sukmoi ni nang. Dabra khe jat kaham. Nana khe jat hamya. Nwng ma bai kuri jagani yo. Ma bai. Kuri ho. Ka ko bo hamya wa ni yo muri ja he ja. Abo chini ma se. Ma. Ma arong kha. Ani ka so thakur jat, ani jat khamo. Abo nyo, ani busu busu pora mano. Mo khai, a piya khai jat kaham jat. Hwnkhe tabuk khe yongno chana riwi rikha, bo je chini oro phaimani mai se chaliya, bo mai chai se maya. Hwnkhe mai gura khe rinai hinma bo, mane bo aswk wngjakya ta, mai kaham khe monok maya rok hino hwnkhe ba, ano dud bai suji no miya song hai khe song ridi, abono chao hinwi song khe abono teisa songwi ridi. Hwnkhe satung tungsukha pura. Jai jai. Jai jai. Papa to tabuk bini baba bai bwla, hwnkhe bini baba to school thanai no sajak, hwnkhe omono Hwnkhe tabuk ang kisa kam paikhe nok rok kisa phargwna. Hwnkhe pharya kheno je kisa misa ganti nok rok kisa line khaigwna. Kita phaiya kheno line khaina onek time mane somoi nangwi thanai hwnkhe ang teisa mami rok songna hwnkha hwnkhe papa ni bo teisa diboni chana rok ready khaina hwnkha hwnkhe bini bai no porina time mai wngthok ma mane ekdom exam ganai tongkha. Hwnkhe aboni bagwi ani dati kam paina rwkha hwnkhe bono twi teisa dati achugwi mano ta ang porinani. Hwnkhe ang kam rok paisigwna kam paina rok bai teisa malai. Obostha ekdom behal wngjak nadi. Mane bangmani sunani pura phungo leke lagai wnglaijak. Pailaiya bwla phungo mamano school o rwna hwnkhe tabuk se morokno jotono sui line khe poriskar khai paigwna. Hwnkhe tabuk khe yong thana naikha, horsa thukha ta bo chini nogo, hwnkhe tabuk khe bo nogo le thangya pung, ayang Santi Nagar phaisingo se thana pung. Nadi bini sori aswk khe hamya bo himmana se dai, hwnkhe juta rok bo se kai manliya bo, hwnkhe mama kotor bai thanai bo. Chebri jora hwnkhe aboni bagwi o gate o achuk tongna thango. Mamkoto office o thanai bwla hwnkhe Mamkoto ni gari bai thansinai bo. Hwnkhe 9:30 bajana naitokha hwnkhe amsarokno Mamkoto tongkhoro hwnkhe aboni bagwino yong aro achugwi naising tongsinai tei bono. Atomsa je nobar phai watwi phairimani pura ri rok phat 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 khe se ma rosio hwnkhe baksa kwran ri rok bo ha o kwlai se sitra wngwi thangbaikha ta hwnkhe abo teisa mas mas susinai. Bono hari bwskang nobar bo phaikha, watwi bo phaikha, sai se manliya. Tabuk khe watwi sek sek phano papani bagwi chana ready khaigwna, mocha komra bai chana dal no songnai, mairum kisa sariwi ta khichuri type haikhe songnai, hwnkhe songrana kho. Diboni mairok chai paikha, hwnkhe mama bai twi kotor thapilok mwkhwi kwcham chalaimani, hwnkhe abono ang tabuk kisa mai chabai chana nai tongo ta. Tabuk time ni thapilok aswk wngsukya kho ta kisa kisa rima hai wngwi tongo. Hwnkhe mo ani logini bini school ni twi phaima se cherai rok chalai pho ta, bo school o buphang tong pho hwnkhe ano bo thani khe kha rwdi hinwi bo sakha hwnkhe cherai rok ri rok ang tang abono. Bwskango se tongmani chana time kwrwi hwnkhe tini khe twi kotor phai. Khukha, khukha bo twi kotor phai, mwkhwi swnam kha ta helebe hinkhe ba kisa chainai kha ta. Aswk thokya kho. Hwnkhe hai phano thokya phano chaiman rok wngkha ta.